Shalom sahabat semua dan salam sejahtera. Marilah kita memulakan hari kita dengan menyantap firman Tuhan. Sarapan kasih yang membawa terang bagi jalan kita serta kesegaran bagi jiwa kita. Hari ini kita merenungkan satu kisah yang menyentuh hati. Kisah seorang hamba perempuan yang tertindas tetapi dilihat dan diperhatikan oleh Tuhan. Dalam Kejadian 16 ayat 7 hingga 16, kita melihat bagaimana rahmat dan keadilan Tuhan dinyatakan kepada Hagar, seorang wanita yang dikecewakan, ditindas, dan lari membawa luka di hati. Namun di padang belantara Tuhan hadir, dan disitulah kehidupan Hagar berubah. Lalu Sarai menindas dia, sehingga Hagar lari meninggalkannya. Kejadian 16 ayat 6. Hagar hanyalah seorang hamba, tetapi disuruh oleh tuannya Sarai untuk mengandung anak bagi Abram. Ketika Hagar hamil, dia mula melihat dirinya lebih tinggi daripada Sarai. Dan Sarai dalam rasa cemburu dan marah menindas dan menyakitinya. Akhirnya Hagar lari ke padang gurun seorang diri, sedang mengandung tanpa masa depan. Inilah gambaran penderitaan yang sering dialami oleh mereka yang lemah dan tidak punya suara. Hagar menjadi korban kepada keputusan yang dia tidak buat sendiri. Namun Tuhan melihat dan mendekati yang tertindas. Lalu malaikat Tuhan menjumpainya dekat suatu mata air di padang gurun. Kejadian 16 ayat 7. Di tengah kesakitan dan keputusasaan, Hagar tidak dilupakan. Malaikat Tuhan, suatu manifestasi kehadiran Tuhan, datang dan menemui Hagar secara pribadi. Inilah keindahan kasih Tuhan. Dia melihat yang tertindas. Hagar bukan orang Israel, bukan tokoh besar, hanya seorang hamba. Tetapi Tuhan datang kepadanya secara langsung. Dan Tuhan tidak hanya bertanya, dari manakah engkau datang dan kemanakah engkau pergi? Ini adalah pertanyaan yang menyentuh hati, memberi ruang untuk Hagar meluahkan kesakitannya. Tuhan memberkati dan menguatkan Hagar. Aku akan membuat sangat banyak keturunanmu sehingga tidak dapat dihitung karena banyaknya. Dalam Kejadian 16 ayat 10. Dalam dunia manusia, Hagar tidak dipandang, tetapi dalam mata Tuhan, dia dan anaknya berharga. Tuhan memberitahunya bahwa anaknya nanti akan menjadi bangsa yang besar dan memberi namanya Ismail, yang bermaksud Tuhan mendengar. Hagar menjadi wanita pertama dalam Alkitab yang memberikan nama kepada Tuhan. Engkaulah El Roi, katanya, Tuhan yang melihat aku. Dalam penderitaan yang tidak terlihat oleh manusia, Tuhan melihat dan Tuhan peduli. Apakah aplikasi rohani bagi kehidupan kita pada hari ini? Pertama, Tuhan melihat penderitaan kita. Mungkin Anda merasa seperti Hagar hari ini, tertinggal, dikecewakan, tertindas, atau tidak dipedulikan. Tapi ketahuilah, Tuhan melihat kita. Dia mendengar tangisan kita dan Dia tahu bagaimana keadaan kita. Dia bukan Tuhan yang jauh, tetapi Tuhan yang dekat dan penuh dengan belas kasihan. Kedua, Tuhan hadir di tempat yang tidak disangka. Hagar ditemui di padang gurun, bukan di istana, bukan di rumah ibadat. Ini menunjukkan bahwa Tuhan hadir bahkan di tempat yang paling sepi dalam hidup kita. Di padang gurun kehidupan, di mana kita kecewa, kita keliru dan tersesat. Tuhan pasti datang dan berbicara. Ketiga, penderitaan bukanlah penamat cerita. Tuhan mengubah penderitaan Hagar menjadi satu janji. Walaupun hidupnya tidak sempurna, Tuhan tetap menanamkan masa depan.
kita juga boleh memiliki pengharapan. Karena Tuhan yang sama masih bekerja dalam hidup kita hari ini. Dan keempat, kita dipanggil untuk menjadi seperti Tuhan, melihat dan peduli. Tuhan melihat Hagar, kita juga harus melihat orang di sekitar kita yang mungkin tertindas, dilukai, atau tersisih, dan menjadi saluran kasih Tuhan kepada mereka. Sahabat yang dikasihi Tuhan, kisah Hagar mengajar kita satu kebenaran besar. Tuhan tidak pernah lalai. Dia adalah El Roi, Tuhan yang melihat. Dalam luka, keletihan, dan ketidakadilan, Tuhan tetap menyatakan kasih dan keadilannya. Hari ini, jika kita sedang dalam padang gurun hidup, ketahuilah Tuhan melihat kita dan Dia menyertai kita. Jangan lupa untuk melayari dan subscribe saluran YouTube kami di youtube.com/@hopetv Malay. Tuhan memberkati dan selamat bersarapan.